Jú, góðan dag. Herðu, við erum nú staddir hérna í Winnipeg og þetta búið að vera langt og strangt ferðalag. Búnir að koma víða við. Og þetta búið að ganga bara ótrúlega vel. Þetta er náttúrulega alltaf svolítið þreytandi og lýjandi og svona en þetta búið að skemmtilegt. Og hérna við erum að fara að spila hérna í kvöld í Winnipeg og á morgun og hérna við vorum að lóta inn á þann og hérna það gekk bara mjög vel, við fengum hjálp á svona lóturum sem er vinna yfirleitt á svona stöðum og hérna og við vorum að taka upp trommusettið og svona gera það tilbúið og hérna svona að reyna að forvinna þetta svolítið eins og hægt er og svo fórum við hérna niður í bara í búningsherbergið okkar og hérna það sem við ætlum aðeins að slaka á núna í svona hálftíma kannski og svo fórum við bara beint í soundcheck og það verður í svona kannski klukkutíma eitthvað svoleiðis og hérna síðan